Ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ na laˇ ve, a pa nawˬ meh chaw aꞈ nyi a nyi k'o, aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ, aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ meh shu aꞈ maˇ na nyi nyi kaꞈ nawˬ meh nyi g'a ve law ma k'oˆ laˇ ve le. Hk'a cawˇ cawˇ e nyi tawˆ ve k'o, chaw ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ le. Mehˆ hpfuhˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Aˬ hkaˍ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te nyi nawˬ nyi a nyi teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, yawˇ ve aˬ hkaˍ ve awˬ hoꞈ ha yawˇ mehˆ hpfuhˇ a le yawˇ awˬ to a. Hk'e k'o k'o hehˆ paˍ hk'e ve, liꞈ shawˇ hk'e ve, neˬ maˇ Laˇ hoꞈ k'oˆ k'o, neˬ maˇ Laˇ hoꞈ hk'e le ve, neˬ maˇ Laˇ hoꞈ naˆ leh Laˇ hoꞈ nyiˉ kaꞈ k'awꞈ pui daꞈ e mehˍ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha chi pui daꞈ ve chaw chi maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ oˬ ve chi mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh nyi a nyi kaꞈ tawˇ maˇ yaw kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh nyi a nyi kaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha ve nyi tawˆ ve k'o, a chi aˬ hkaˍ yaˇ law le, a chi Laˇ hoꞈ yaˇ law k'oˆ ve chi, a chi aˉ vaˬ law k'oˆ ve le. Naˆ tawˆ e ve tiˇ leh aˉ vaˬ k'oˆ ve le mehˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve ma. Yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha chi oˇ ve nyi a laˇ k'o, ngaˬ hui shiˍ ve oˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ chaw haꞈ taˍ mawˬ ha laˇ k'o ngaˬ hui nyi g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le k'oˆ ve chi hk'a cawˇ cawˇ ngaˬ hui fuiˍ g'a ve leh, nyiˇ taw teˇ taw, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, nyiˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ le, awˬ hoꞈ ha ceh nawˬ nyi maˇ shiˍ ve law k'o, tawˇ yaw laˇ ve nawˬ k'awꞈ shiˍ ve le. Chi beuꞈ hk'aiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh meuˇ hk'aw chehˇ maˇ jaˇ-oˬ leh meuˇ hk'aw paw la ve, meuˇ hk'aw paw la mehˍ leh mehˆ leh awˬ pa awˬ e geh paw la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ hk'aw chehˇ leh paw la-oˬ ve le. Chaw meuˇ hk'aw chehˇ leh uiˍ la ve oˇ hk'e le ve law k'o, shu hkawˇ g'a yaw jaˇ sheˍ ve pa taw leh, meuˇ hk'aw chaw hk'e le k'oˆ gaˇ ve a, kawˇ lawˇ hk'e le htaiˇ chaw hk'e le ca hpehꞈ ve puiˉ a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ kiˉ hk'aˬ hk'e te gehˇ yaw laˇ kaꞈ gehˇ yaw laˇ, teˇ hkui gaˬ laˇ k'o shiˍ ve k'o chi hpaˇ chi, chi ma chi le. Chi hk'e ve law, oˇ hk'e ve law, chi hk'e ve chaw law, oˇ hk'e ve chaw law, chi tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ law k'o, tawˇ hkawˇ aꞈ ceh kaꞈ k'awꞈ na g'a ve. Tawˇ hkawˇ yaw laˇ k'o hehˆ paˍ hkawˇ yaw laˇ k'o chi hehˆ paˍ law le, tawˬ kawˇ hkawˇ yaw laˇ k'o tawˬ kawˇ law, aˬ hkaˍ hkawˇ yaw k'o aˬ hkaˍ le, aˉ vaˬ hkawˇ yaw laˇ k'o chi aˉ vaˬ law tehꞈ tawˇ hkawˇ aꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Caˇ leh ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon chi taw taw cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ te laˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ ve teˇ ti, hk'aˬ ve teˇ kaˬ, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ gawˬ k'ai ve law k'o, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve ngeuˍ ce laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve, g'a i chehˇ ve awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ g'a ve nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nyi mawˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ ti oˇ ve hk'aw lo nawˬ ngeuˍ ce laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve biˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon, nawˬ yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui na g'a nyi mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ bon ngeuˍ ce laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi haꞈ shaˉ ga laˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve chaw ceuˬ, hk'aˬ ve teˇ chaw ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh nyi nyi, awˬ hoꞈ haꞈ ceh nyi nyi kaꞈ ngaˬ hui nyi g'a ve, maˇ heˆ law k'o tawˇ yaw hkawˇ aꞈ ceh nyi nyi kaꞈ ngaˬ hui nyi g'a ve, maˇ heˆ law k'o chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ ceh nyi nyi kaꞈ, te liˇ te hk'aˇ nyi nyi kaꞈ ngaˬ hui nyi g'a ve hk'e le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma shu mawˬ a law k'o Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ awˬ pon chaw, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 8 te leh 9 chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 8 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, yaꞈ shu g'aw k'ai taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ cawˇ ve ceh. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'aˬ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ teh laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ law k'o hk'aw leh, oˇ, chi ve chi Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hoꞈ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ceˇ. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw mawˬ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw shiˍ leh, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te la gaˇ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'e le nyi ma cawˬ la gaˇ ve laˇ, hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve taˇ heꞈ shu nyi leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon chi nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw le. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve a htoꞈ ma ve ngaˬ hui maˇ yaꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh shu naˆ taˆ ve leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ ca k'oˆ ca te maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mvuhˇmiˬ chi hk'e gu gaˇ ve, mvuhˇmiˬ oˇ hk'e gu gaˇ ve, mvuhˇmiˬ chi hk'e daꞈ la gaˇ ve, mvuhˇmiˬ oˇ hk'e daꞈ la gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh mvuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve awˬ pon ceh hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh a, nawˬ kaꞈ nawˬ hpeˆ dawˇ caˍ leh nawˬ kaꞈ nawˬ te caˍ k'o nawˬ g'a ve yoˬ. Nawˬ maˇ te caˍ, nawˬ maˇ hpeˆ dawˇ caˍ law k'o, nawˬ g'a cawˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw le. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'o nawˬ chehˇ ve, ngaˬ k'o ngaˬ chehˇ ve, nawˬ k'o nawˬ te ve, ngaˬ k'o ngaˬ te ve, nawˬ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ maˇ g'a caˇ, ngaˬ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ maˇ g'a caˇ k'o, maˇ g'a caˇ hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to pon ceh dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ to pon ceh te ve awˬ ceuˬ chi ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la jaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh maˇ heˆ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve chi ve te tawˆ la laˇ law k'o, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ chi chaw kaˬ lo gaˬ la ve, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ chi chaw kaˬ lo tawˆ la ve. Chi ve htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ la ve le heˆ, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te g'a ve le, chi ve teˇ hkui chi hk'e te htaˇ maˇ heˆ vaˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve a pa taw, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve a pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ tehꞈ laˇ law k'o, shu awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te hpehꞈ ve le. Chi hk'e ca te tuˬ maˇ heˆ vaˬ, chi ve awˬ hk'e leh shu ve ceh teˇ vaˬ, chi ve awˬ peuˬ ve awˬ hoꞈ ceh teˇ tawˆ ve vaˬ, chi ve chi hk'e vaˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'ai cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a laˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a shu mawˬ laˇ k'o, oˇ, chi ve Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ cawˇ ve ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve hk'e nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ a ve, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ law k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a ve ce. Dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a ve. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ tuˬ loˍ ve le. Nawˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi mvuhˇ naw ma mvuhˇ maˬ ve awˬ pon aꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ ve, nawˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui te kuiˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ, G'uiˬsha ceh ngaˬ hui chiˇ nyi leh te ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ te gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, nawˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ ca zuhꞈ baˬ gaˇ ve leh shu kanˉ te chehˇ kuiˬ mvuhˇ cha chiˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pa taw leh yaꞈ piˇ mvuhˇ cha chiˇ leh shu te chehˇ pa taw ngaˬ g'a te ve k'oˆ ve chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ ve. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma maˇ sha, chi hpaˇ hpaˇ mawˬ la teˇ hk'e teˇ tcuhˆ hteˇ daꞈ gaˇ ve k'oˆ ma, mehˆ faˆ ceh kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ leh cawˬ hk'e hk'e kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ ngaˬ hui uˉ ve teh laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ kaꞈ tcuhˆ hteˇ daꞈ gaˇ kaꞈ teh leh oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve, cawˇ caˇ leh te oˇ hk'e le te laˇ k'o nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve k'oˆ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. A shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te laˇ k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ maˇ g'a. A shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui k'ai maˇ g'a. Oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu G'uiˬsha hpanˍ maˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ le, shu Hkriꞈ yaˇ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ maˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ pa taw leh, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ G'uiˬsha hk'aw maˇ teh ve pa taw, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ maˇ hpehꞈ la g'a leh, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, lawˇ kiˍ yaˇ ca k'oˆ maˍ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw ca k'oˆ maˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw ca k'oˆ maˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te chehˇ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ haꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ a ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ chi, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve. Laiˉ pawˆ Liꞈ hpu ca maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ le. Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a haꞈ nyi a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ cawˬ ve. Cawˬ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ ve k'o, ngaˬ na nyi piˇ jaw Hkriꞈ yaˇ mawˇ la leh oˉ k'oˍ pfuhˇ hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw na nyi piˇ ve, nawˬ kaˇ jaw leh nawˬ oˉ k'oˍ pfuhˇ chi maw maw hpehꞈ la ve mehˆ kaꞈ nawˬ a shaꞈ chi maw maw gaˬ ve. Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha hteˇ daꞈ ve kaˇ jaw laˇ. Ngaˬ chi hk'e na piˇ ve, a kaˇ jaw k'o yawˇ hk'aw suh g'uiˬ tehꞈ te ve a kaˇ jaw ceˇ hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha hteˇ daꞈ ve a kaˇ jaw k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ g'a ve, shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ g'a ve, shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ la g'a ve. Nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ law k'o, Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ maˇ cawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ pa awˬ e hteˇ ve le. Awˬ yaˇ awˬ e awˬ yaˇ dawˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha oˇ ve mehˉ k'ai. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ tuˬ ve chi, teˇ shiˍ tiˉ taˍ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ teˇ geh g'a cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ teh laˇ law k'o, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ ve le, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve law k'o hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha cawˬ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Laˇ hoˍ ve liꞈ awˬ hk'aw nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve, maˇ heˆ law k'o Htaiˇ ve k'o hk'e leh เห็นอกเห็นใจกัน le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma nyi mawˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ce k'oˆ ma. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh shu Hkriꞈ yaˇ te la ve maˇ jaˇ. Teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw shu shawˍ baˬ ve, shu a yiˉ maˇ te ve, shu tawˇ maˇ yaw ve, shu awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve chaw htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ha k'aˉ leh, teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw g'awˬ keu leh teˇ geh ga daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ geh k'ai ve htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ shu nyi hk'aˇ suh leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ shu ha lehˬ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ shu heuˆ gaˇ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ shu g'a gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ te la ve kaꞈ cawˬ maˇ ve. Chi hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ cawˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ g'a mawˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ g'a tuˬ i a mehˍ le. Ha k'aˉ daꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, luˬ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ daꞈ, luˬ tuˬ ve k'awꞈ te daꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 5 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 5 maˬ hk'aw k'oˆ ve, shu ha lehˬ kuiˬ mawˬ k'o nawˬ kaꞈ g'a ga ha lehˬ, shu hawˬ kuiˬ mawˬ k'o nawˬ kaꞈ teˇ geh g'a hawˬ k'oˆ ve. Nawˬ ca te toˇ chehˇ leh mehˆ g'uiˬ shu hawˬ chehˇ la nawˬ kaꞈ oˇ huˉ a teˇ cawˇ hawˬ aˉ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Shu ve nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ na g'a leh nawˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo teˇ geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ g'a ga tuˬ la tuˬ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ g'a ga te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve te ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma chi hk'e le ve cawˬ law k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve, hpehꞈ maˇ g'a tuˬ ve, te maˇ g'a tuˬ ve te ve aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Ga daꞈ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ daꞈ ve, nyi g'a, ga tuˬ ve nyi mawˬ leh ga daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Laꞈ sheh chi awˬ hkui sheh g'aˇ hteꞈ hpaˍ maˇ leh hkui sheh g'aˇ hteꞈ deˇ leh, hkui sheh chi awˬ yaꞈ k'aw maˇ juˇ k'ai laˇ law k'o, dawˇ kuiˬ k'ai maˇ gaˬ. Hkui sheh chi awˬ laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ hpaˍ maˇ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve law k'o, laꞈ sheh chi awˬ yawˇ yuˬ cawˇ yawˇ vawˆ cawˇ kaꞈ maˇ vawˆ laˇ law k'o, dawˇ taˍ kuiˬ lo maˇ gaˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi laꞈ naw cehˉ laꞈ ma cehˉ hkui ma cehˉ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hk'e le shawˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ daꞈ leh ha k'aˉ daꞈ leh, teˇ geh k'ai g'a tuˬ chehˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui te ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo hpehꞈ la g'a ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. A shu yawˇ awˬ to pon ceh dawˇ nyi chehˇ ve laˇ, yaꞈ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Maˇ heˆ leh, ngaˬ daꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh, shu aꞈ ceh ngaˬ hui taˍ nehˬ, shu aꞈ ngaˬ hui chiˇ nyiˉ, shu aꞈ ngaˬ hui chiˇ teꞈ chehˇ ve laˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Peˍtruˆ liꞈ chi awˬ hk'aw Peˍtruˆ yawˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e haꞈ daꞈ ve. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ leh yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ tawˇ naˆ hkui hk'a dehꞈ maˇ nyi a nyi k'o maˇ mawˬ g'uiˬ a laˇ k'o, ciˬ ceh hpfuhˇ lehˬ cawˇ a ma na g'awˆ k'uˉ a hk'e le ve oˇ hk'e le ve kaꞈ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, chaw nawˬ hui maˇ geh gaˬ la leh, awˬ yaˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ tcuh laˇ tawˇ yaw tcuh law hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chi k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'o, lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ tiˉ, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e te haꞈ daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve ce. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'e te haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw law k'o, suh kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ ve ce. K'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ g'a sheˍ law k'o, moˍ naˆ awˬ hk'aw chehˇ a sheˍ ve chaw k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e haꞈ daꞈ ve chaw law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw law k'o, suh kuiˬ lo chehˇ ve. A shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ leh, venˇbaˆ taˍ leh canˇ ve law k'o, maˇ haꞈ leh venˇbaˆ taˍ leh canˇ ve chaw law k'o, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi oˇ hk'e maˇ te haꞈ g'a leh, maˇ haꞈ g'a leh venˇbaˆ taˍ leh canˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve ce. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chaw htaꞈ dawˆ pehˍ mehˆ chaw htaꞈ ga leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ shiˍ taˆ e piˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, nawˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh, yaˇ yehˉ te ve taˇ heꞈ leh yaˇ yehˉ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ chaw, nawˬ hui awˬ pon shoˍ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai ve le. K'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ k'oˆ sheˍ ve, teˇ pawˆ na laˇ leh hto maˍ piˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ, awˬ leh meuˇ na bawˆ la hk'aˬ hk'e k'ai leh, hoˆ htaꞈ gaˇ ve le, yaˇ kaꞈ htaꞈ baˬ gaˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh shoˍ shaꞈ ve ceh, shoˍ shaꞈ ceh, oˇ hk'e ca guˇ ve k'oˆ leh yaˇ kaꞈ oˇ g'aꞈ baˬ ve le. K'oˆ kaꞈ maˇ na puiˉ hk'e, tawˇ kaꞈ maˇ g'a puiˉ k'oˆ hk'e laˬ ve, shoˍ shaꞈ ve k'o nyi ma. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh shiˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh hpehꞈ-oˬ dawˇ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, oˇ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ k'o ngaˬ hui laꞈ tzuhˆ ve k'oˆ ve, k'oˆ kaꞈ maˇ na ve le, chi te cawˇ kaꞈ maˇ te g'a ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te loˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ chaw a yawˇ maˇ ca te mehˍ hk'e baˬ ve le. Hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ, hk'aˬ hk'e puiˉ maˇ puiˉ, cheuˬ maˇ cheuˬ kaꞈ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve. Mawꞈ k'aw peh leh nawˬ hk'aˬ hk'e te deˇ laˇ puiˉ kaꞈ, mawꞈ k'aw peh leh nawˬ hk'aˬ hk'e te hk'aiˉ laˇ puiˉ kaꞈ, yaˇ piˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, pa haˉ cawˬ jaˇ ve le. A nawˬ htawˇ k'o haꞈ k'aˉ dawˇ leh hk'a ga piˇ-oˬ, chi hk'e chi teˇ k'oˆ teˇ pawˆ nu k'ai k'o, hk'aw taˇ chaˆ sheˍ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve mehˆ oˇ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ ve mehˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve hk'aˬ hk'e maꞈ deˇ daꞈ, hk'aˬ hk'e cawˬ deˇ daꞈ kaꞈ, ga kuiˬ ga cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ geh k'awꞈ la g'a ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ pa awˬ e teˇ maˬ tiˉ pa taw leh, teˇ geh k'awꞈ la g'a ve, cawˇ daꞈ g'a ve, hawˍ daꞈ la g'a ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ tuˬ ve loˍ ve ce. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ suh kuiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui canˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ awˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ le. Chi beuꞈ chi beuꞈ awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ mehˆ k'o, maˇ muiˬ maˇ vaˇ caˇ ve chi i a. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve laˍ zaˍ vaˬ hk'aw ca g'aꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chi maˇ awˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, chi hk'e le ve chaw hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui shiˍ ve k'oˆ ma. Chi teˇ hkui kaꞈ ti mi te chehˇ ve ti mi te paˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve le. Ti mi te laˬ chehˇ ve law k'o, nawˬ ti ve caˬ oˇ ve chi, caˬ shiˍ caˬ nu oˇ ve chi, awˬ shiˍ awˬ nu hk'aˬ ma maˍ maˇ maˍ ve chaw nawˬ ti mi te shehˍ hpaˇ caˬ te paˍ chi shiˍ ve. Caˬ nu oˇ ve leh hk'e leh, nawˬ ti leh caˬ oˇ ve leh tawˆ la leh awˬ nu cawˇ e cawˇ e teˇ te taˆ e leh, behꞈ maˇ k'ai leh awˬ hk'e leh, nawˬ g'uiˬ a teˇ htaˇ hk'a gaˬ shehˆ gaˬ awˬ kaꞈ shehˆ awˬ hoꞈ ha shehˆ tawˆ la kaꞈ, caˬ nu oˇ ve leh cawˇ e teˇ k'ai sheˍ law k'o nawˬ nyi ma luˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o caˬ nu oˇ ve maˇ maˍ ve k'o, cawˇ e teˇ taˆ e ve le yaw hpeˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ yaˇ gaˬ la paˇ neˇ gaˬ e nawˬ nyi nyi leh, teˇ nu teˇ nu e k'awꞈ e maˇ g'uiˬ a k'o hteh ngaw ngaw aw e k'ai ve caˬ shiˍ aꞈ pon maˇ g'aˇ g'aˇ e oˇ hk'e nehˬ mawˇ g'aˇ hteꞈ yaꞈ e laˇ law k'o leh nawˬ nyi ma sha ve, a, cehˬ hk'awꞈ tuˉ caˬ shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Caˬ shiˍ maˍ jaˇ, cehˬ hk'awꞈ tuˉ hk'a caweh g'a tuˬ hehˉ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o caˬ nu oˇ ve chaw nawꞈ leh maˍ laˇ ve pa taw leh, deu e hawˆ yaꞈ e ve le. Chi ve teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ ve yehˬ g'uˇ suhˍ maˇ nuˇ cehˬ maˇ k'oˆ, chi chaw pawˆ maˇ mvuh cehˬ maˇ k'oˆ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ a le. Awˬ viˉ viˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve teˇ k'aˉ law k'o hk'e leh mvuhˇ a mawꞈ dawˇ ve le. Chi hk'e htaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ htaˇ k'o hk'e leh, pawˆ htaꞈ pawˆ yuˬ kaꞈ maˇ mi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ viˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ k'ehˆ teˇ laˬ k'o hk'e leh, awˬ kaˇ kaꞈ k'awꞈ deh maˇ hpehꞈ, hehˆ la ve kaˇ kaꞈ k'awꞈ deh maˇ hpehꞈ, heuˆ e ve le yaꞈ la ve nehˬ awˬ leh meuˇ k'o yaˇ yehˉ kaꞈ huˉ a leh shaˉ g'a ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ e htaˇ k'o mvuhˇ a mawꞈ dawˇ a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o hk'e leh nehˬ ci la ve g'aˇ hteꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o hk'e leh g'aˇ hteꞈ nehˬ yaꞈ la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a leh nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw g'aˇ hteꞈ nehˬ yaꞈ la ve k'o. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ taˍ mvuh leh nawˬ cheuˬ jaˇ nawˬ yaꞈ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ toˇ chehˇ k'o, oˇ caˬ maˇ maˍ leh cawˇ e taˆ e ve hk'e le yoˬ. Oˇ shiˍ maˇ nawꞈ leh shiˍ k'aˉ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh mvuhˇ hpyawˬ cawˇ e k'ai ve hk'e le yoˬ. G'aˇ hteꞈ mvuh taˆ e ve le cuˇ mvuhˇ hpyawˬ awˬ bon maˇ cawˬ caweh. Cawˬ maˇ cawˬ k'o shawˉ nu gaˬ laˇ nawˬ tawˆ ba sheˍ ve ceˇ ve, awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ puiˉ law chi ve teˇ k'aˉ k'o law k'o le, chi ve teˇ k'aˉ law k'o k'oˆ leh chi hk'e la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ k'aˉ law k'o shaˍ te k'o shaˍ nehˬ ci la ve miˬ chaˇ dawꞈ la ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la peuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ na g'a ve chaw cawˬ g'aˇ hteꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ leh shu hawˇ chehˇ ve k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ ve taˇ heꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ mawˬ k'aw maˇ k'oˆ kaꞈ shu awˬ baˬ hpawˇ ceh chehˇ nyi a nyi kaꞈ shu mawˬ ve shu shiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tehꞈ k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la g'a ve, awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve, awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ daꞈ g'a ve, chi hk'e hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Kaˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo faˆ hpfuh teˇ hkeh awˬ k'oˍ yehˉ aꞈ chehˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ hkeh k'awꞈ laˬ leh awˬ k'oˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ loꞈ e te ve chi awˬ hk'e leh maˇ uiˍ ve pa taw leh, loꞈ e maˇ gaˬ, maˇ loꞈ e gaˬ law k'o suh ve awˬ htaꞈ chehˇ k'o kaˆ jaˇ ve pa taw leh le vaˇ mui k'a ngeu k'a ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ leh meuˇ a shu yawˇ ve awˬ chuˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ cuˬ a leh, shawˉ liˇ lehˬ te leh awˬ k'oˍ yehˉ oˇ ve hk'aw cehˬ loꞈ e leh teˇ geh cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ te chehˇ htaˇ lehˬ ve awˬ shaˉ g'a ve pa taw leh kaˆ ve oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ chuˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ cuˬ leh, pfuhˍ te leh awˬ k'oˍ oˇ ve cehˬ loꞈ e law k'o, htaꞈ daꞈ pehˍ suh ve oˇ ve le kaˆ ve suh mehˆ yawˇ maˇ hk'a yawˇ maˇ htaꞈ daꞈ pehˍ suh ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ leh teˇ geh chehˇ k'o, lehˬ ve awˬ shaˉ oˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, lehˬ ve awˬ shaˉ oˇ ve pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ chuˇ yuˬ tawˆ la leh, pfuhˍ chuˇ g'aˇ hteꞈ te daꞈ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ g'a kaꞈ taˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ pehˍ ve ceˇ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi, Liꞈ hpu chi tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shu g'a mawˬ chehˇ ve k'o, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hpeh daꞈ puiˉ ve nyi ma le. Venˇbaˆ hpeh daꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, venˇbaˆ hpeh daꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shehˆ hk'awꞈ kuˬ g'awˇ htaˇ k'awꞈ nawˬ a chi hk'e te laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ hk'aˬ hk'e yaꞈ law le. Cawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ shiˍ law nawˬ chi hk'e ca te ve k'oˆ le. Ponˬ laˇ ve shehˆ hk'awꞈ htaˇ nawˬ ngaˬ te laˇ ve k'oˆ ve, chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpeh piˇ maˇ g'a ve le. Chi venˇbaˆ hpeh maˇ g'a ve. Mawꞈ k'aw k'o hk'e leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'o venˇbaˆ hpeh piˇ maˇ g'a sheˍ ve. Chi hk'e le ve hpehꞈ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha chi hk'e le ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh venˇbaˆ hpeh daꞈ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ to teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ k'ai peuˬ le. Nyi ma chuiˉ nyi ma ngeh ve chaw maˇ cawˇ laˇ k'o, teˇ hk'e te Hk'aˬ hk'e k'ai k'o hk'e teˇ geh ve oˇ hk'e le teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e te pa laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ pa laˇ ve hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ hk'e leh shu nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve hk'e ceh mehˆ nawˬ ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chaw ca k'oˆ leh maˇ peuˬ yaˇ. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve aˬ. Hk'e k'o shu nawˬ htaꞈ chi hk'e ceh te laˇ ve chaw nawˬ hpehˇ piˇ a g'a le laˇ k'oˆ leh, ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve le. Oˇ ve teˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ ve a pa taw leh ngaˬ beuꞈ a ve awˬ htaˇ na hk'a awˬ keu a ve awˬ mehꞈ kaꞈ keu awˬ mehꞈ kaꞈ taˆ la leh awˬ laˬ laˬ gaˬ laˇ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ oˇ kaˬ lo g'awˆ baˬ ve maˇ yuˬ k'ai-o. Maˇ heuˆ-oˬ le, oˇ kaˬ lo baˬ piˇ ve a shu teˇ g'aˇ ca g'oˆ hpfuhˇ g'uiˬ pfuhˇ piˇ piˇ maˇ heuˆ-oˬ ve yaꞈ. Oˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai la le, ngaˬ hk'aˬ ma beuꞈ a ve, ngaˬ nyi ma hk'aˬ ma zuhˆ a ve kaꞈ ngaˬ hpehˇ baˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ chehˇ leh, naˬ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ hpehꞈ ve, haꞈ daꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ chi hk'e taw taw uiˍ ve, ca k'oˆ a lawn k'o, moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'ehˇ tawˍ ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ ve a pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo pui laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ chi ma ma ve a kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, a yaꞈ awˬ vaˬ nawˬ daꞈ kehˬ awˬ vaˬ k'oˆ laˇ ve a. Ngaˬ hui maˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh chehˇ ve chaw ngaˬ hui a chi hk'e ceh te yaꞈ laˇ ve, chi hk'e ceh te laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a g'a le laˇ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ maˇ sheˍ le laˇ. Venˇbaˆ chi hpehˇ daꞈ tuˬ maˇ lawꞈ sheˍ le laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, leh meuˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve ce. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ a shu laꞈ sha paˇ awˬ teˇ htaꞈ hoˆ keu laˇ k'o, laꞈ mehˍ paˇ k'awꞈ hk'oꞈ piˇ, laꞈ mehˍ paˇ awˬ teˇ htaꞈ hoˆ keu laˇ k'o, laꞈ sha paˇ k'awꞈ hk'oꞈ piˇ, taˇ te hk'awꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 17 te leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi law k'o kaꞈ, awˬ haiˬ te laˇ ve awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, yeunˇ hkanˍ daꞈ puiˉ tuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ puiˉ tuˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shu nyi a kaꞈ awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ law, chi shu a maˇ shuˍ law tehꞈ k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Chaw ceuˬ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ a nyi a k'o, chaw ceuˬ sheuꞈ fuiˍ g'a ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ve teˇ hpaˍ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ shu shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ-oˬ le, hk'aˬ hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ g'a-oˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh cawˬ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve, awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ te laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ baˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.